Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Novembor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Yián sirif ICC r uggúa Kirim Khan hoódde, zibá ICC court or dhoóñr ukilor bútottu uggúa ukil aiccé dé. E ukil íbaye ziyán kemor mazé ICC court e 2016 17 or uore ítara hé óite ki gorédde? Añárar Bormaiye hono maijjé, Moge maijjé de yián no mane. Bormaiye, añára yián Bormaiye maijjé yián hoddú añárar murubbi ókkol bekkúne. Gadaiye lati maijjé to, te Bormaiye maijjé yián hoór mazé Mog basi giyói. Mogottú zuit ói giyói. Te tóile yián sirif ICC court or hotá hísabe ónorare yián sira goríyore diddéri. Tóile ítara 2016 lóta, 2017 lóta, añárar mamela iínoré sumze goitté, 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 goitté. Aijja 9 bosór, 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 8 bosór. 7 bosór, 8 bosór baade ítara fenwarin thók goríbo hoódde, mani Min Aung Hlaing ore fenwarin thók goríbo, mani tare warimri banaibó. En hoódde. Tóile añárar kissú manúic ódode lesottú bekuf. Zar zar bus loiyóre te te eri, kiyóttu kufor dóilla lage ar kiyóttu bekufor dóilla lage en eri. Añárattú deite, añárare Allaye akól diyé de híin loiyóre bekufor dóilla addo. Toh, Mogollai moddima no goríya. Ehón zoruri moddima gorá foredde hálla Mogolla. 5 August, ubade 25 August 2017 mazé Moge goijjé de Rohingyare genocide hoiyóre barbar hoór táikke aijja ho bosór, 8 bosór. Koum fundottú salak de tálla no goré, zarare gorá ririya. Toh bideci sorkar, hókumot beggún milaiyóre gorédde hálla Borma sorkarolla. Te iínor uore koum añára gínottú yó otol ói zago hoijjé de, noóile no goré ítara. Éilla ari. Baki raha añárar koum 5 Augustor mazé 200-300 manúic Moge maijjé de híinor moddima yiáno tuli di faittám buli ere gom óito, lekin añára tuli di no fari aijjó. Kiyá? Mogolla moddima goillé kissú ziín Mog marha lidar asé, ítarallá mosibot ói zargói. Mogolla moddima goillé Mog marha lidar ziín asé, ítarallá mosibot ói zargói de yiánolla buli ere Mogolla moddima aijjó no gorér. Noóile 5 Augustor mazé ziyán mamela óiye, 75% furuk óiye, Moge maijjé de yián. Tóile de añára kiccú no kiccú hotkai faittám, no goré aijjó. Ab raha ehón zo ICC court e ki gorédde. ICC court ot zibá Kirim ukil sáf aiccé, íbaye de asé hoódde añí akiri habos añí tuliyum de, fenwarin tok goríbolla, íte aijjó habos tulibar de 7 bosór óiye. Áti fader, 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 fos en hoóde, kiyá? Áti eddurum gorí ere fadile, mucátti tuáno. Lekin kengori fade de, fos en hoile, átir fade, tor abas no dir. E hodin laiggé so, 7 bosór baade hoódde ki añí habos tuliyum de en hoódde, bahar surot tul. Tuliyóre, íbaye ziyán boyan diyé, yíanor mazé hoódde, añí 7 bosór baade zaiyóre, añí boyan, habos tuliyum, yar baade court e sil mariyóre de asé, fenwarin tok goríbo Min Aung Hlaing olla. Añárar ki óibo de faida? Rohingya koumor ki óibo de faida? Rohingya koumor faida onne nor, tuáñra kibábe saiyó? Fenwarin tok goijjé de e foijjonto hozon asé ICC court e kiyóre gorí faijjé dé héinla nái. Kiyá tará justify goitté goitté manúic íbaye hosúr goré dé 60 bosórot zai, tará justify goitté goitté tará mani yíanor asar bisar gujja tuaite tuaite zagói dé 20 bosór manúic íba moi zagói. Akérottí file close, bon gorí féla foré. Toh, so, giya de asé, rounder uggúa maincóre fáñci, ICC kúre pemarin tok goijjé, íte Urubar mazé 20 bosór soli giyói. Rounder mazé zin genocide óiye eri. Passport bodoli, tar ticket bodoli, ID bodoli, héçe soli giyói 20 bosór. Tóile pemarin tok goríbo de, íte eddur mazé basi giyói. Ítare dóijje, rounder ítare, íte foran zaibar tui. Bura, óite óite ar zaga nai. Toi etodin baade dóri ore ítare ham tam goijje, ziyan gora ore eriya. Ar kiyóre kessú gorí faijje de nai. Noóile so, yián to hoddin age, 2023 or mazé Ismail Haniya hoddé uggúa doñr mujahid. Hoddin, gelle macor mazé uggúa cóhid óiye de uggúa Yahya Sonowar hoddé ibare, ítarare pemarin tok goijje. Ziínore lot no faibo, híinore pemarin tok gore deri. Mani, tarare warim re goijje. Toh, hítara mori giyói, cóhid ói giyói. File close. Toh, ar uggúa. Gelle bosór ódode Putin. Raciar Putin. Tare pemarin tok goijje, Raza Putin eriya. Tare dóribolla order diye. Dóribo. Ín dóribo de hoçé hoçé? Zeçé niki ICC r kúror de asé, dec ókkol asé, hínor bútore gile dóri ore héçe dibo de. ICC r mazé dibo de. Héçe zodi honó din íte zadde óile, héinla zaibo fán lagar né? Hone kiyé? No zaibo. Accá. Raciar Putin ziba hoór raza, híba de asé Mongoliyat gil. No dóre. Lal halin bisai diyóre estekbal goijje. Bes. Kessú goijje né, gorí no fare. Zak. Yukreinor mamala loiyóre. Híyantu ehón Filistinor re maijje de 78,000 manúic mari félaiye, Israilor Netanyahu, Netanyahu de ar uggúa ítar military general ziba accíl híbare dóijje. Kessú goijje né? No gore. Rogi eddur. Abke zaiyóre ehón hoódde abbar Min Aung Hlaing olla pemarin tok goribo. Ítar kessú goribo fán né? Kessú goribar nai. Saiyó na, tare kessú goribar nai. Toh tar decótti to honodin loi zai no faribo. Tare kessú goribar héndilla naiyó. Ar nai de óile to eddur mazé pemarin tok goijje furai giyói. Kucicot asé añára. Toh ICC kúror warim ri bananor zoriya kessú óne nai. Há, añára nalis di, añára nalis di, añára kessú goijjí yián hoiyóre ekkán cis óibo de yián ki ói fare na, añára nalis di zettót añára mani Rohingya ókkole nalis di, Rohingyaye zaiyóre nalis diyóre ítalla pemarin tok goijjí de yián, añárar ekkán sabac óiye, añárar maincór joi óiye, añárar de asé rejistri óiye, añárar Rohingya ICC kúre kobul gore, oinno oinno zaga beggíne kobul goijjé hoilé añárar ki ói giyói? Añárar ekkán yián joi, añárar ekkán zit, yián. Baki ítare dóroggói, no dóroggói, yián kessú ar no zar. Zodi se Talibab mazé, zodi se Talibab mazé, ICC kúror mazé ítar talot guriyóre zodi 200-300 manúic mari félaiye de, eçé kessú manúic basiyó asé, hono maijjé de yián gobaiyó der, deikkéyo. Hítarar kessú 5 Ogostot 2024ot, 5 Ogostor mazé 200-300 manúic háir barattú neeli, saidor gura ziín aiccé híinore ekkuare mariyóre matá neelai félaiye, beçiyain uth guri félaiye, beçain sit guri félaiye, gura fuain mari félaiye, añti neelai félaiye, dofon goróinna no aiccé, éilla hodún goijjé de Moge. Zodi se íba gorí faittá, íba uddá fóñti di faittá, ham óito Mogor Mogolla de hétolla tuáñra dibani yián dore dóijje de. Mogolla de hétolla tuáñra dibani yián dore dóijje de kiyólla? Mog honó sorkar no. Uggúa bagi part, bagir bútore uggúa part. Zodi se añára héçe di faittám, hoçé, héçe zodi di faittám Mogore, añára Arkanor zominor uore, ítarar uore kiccú safani faittám. Kiccú héli Bormattú faittám, kiccú héli Mogottú, duniyaittú faittám. Allar dorbarot de asé de asé. Tóile añára hínor zoriya tarar uore safani faittám. Mogor añára yián goittó nosai. Yián goríbolla nái, añárar gine nogoríbo bilkul. Docúdda no. Kiyólla? Bangladecót uggúa fonti sorkar accíl. Aijja na hailla mori giyói yián hoódde eno fúnir. Stroke goríyore Cek Hasina. Toh, ya óine no, yiáno hoi no farir. Toh íba iyé asé Mog failto. Kiyá Mog failto de? Maincé hoódde dórmo uzu nái, nái asé, ín añárar honó kiccú aiyé nozar. Ikká sai no farir. Híba iyé Mog failto hoódde, híba iyé Bandorbonore azad diyé. Toh Bandorbonor mazé uitará Bandorbonottu nela gola goré Bormar loiyóre, kintu añáráre de asé nuksan gorí faijjé. Te tóile íba iyé Mog failto. Te yíanottú íbar ekká dórmo, íbar zuit no en hoóde eri. Añáráttu ín Bangali furaiya asé, ín añáráttu honó aiyér nozar, ítarar ki hoódde eçé, ítarar naçi féler. Añára ar ki hoiyúm. Te yíanolla bóliyoré añárar uore kiccú Mogor saf accíl. Te añárar kiccú damic neta ókkol ziín asé, damic neta hoilé, damic motolob, damiciri kúlasa hoóñtte gorír. Bout hotá kúlasa goillé. Toi ítara de asé, ítarar loi milaiya, ítarar loi prai somoi tarar loi hotá hoó. Hár woktót ítarar loi hotá hoó de yián buzá za de kiyólla, eçe sur gorí hotá hoilé tuáñra ki aháre hone dekér né? Ítarar loi hotá nohoilé tuáñrar loiyóre zuitot gorí hotá hoitó. Zará Mogor loi hotá nohoór, ítara tuáñrar loiyóre hotá hoór. Yián buzó yián. Uggúa manúic háram noiyó há, háram olar manó nogoré. Ar uggúa maincé háram há, íte de asé, ar hodúnore háito hoó. Ar uggúa maincé noó há, manó nogoré, ar uggúa maincé naháiyo maná goré. Héçe sásti osol nohá maná nogoré de íbar fiçe uore beci. Hotá buzón né? Toh kiyá íbare buzá za de ki, íbaye noháro maná nogorér motolob, híba de asé uccá de étalla. Uitarár uzu support de étalla. Háramor uzu support de étalla. Kucíc goró, añára saidde ki, ítarare Allah hedayot douk en hoó. Toh manúic ín moron sára honó añárar kiccú óibar nái. Éilla mussá zai, fussá zai zodi manúic ín mori zargói de óile, laanot ókkol, gozzob ókkol, Allah laháiyar tháçal ókkol, ítarar fiçe uore zodi foriyóre zodi héndilla plane accident ói, gari accident ói, ar héndilla zodi dóro na, ziíne koumor hamor uore dui sair fañs zon maincór support loi, duniyabi sabac loiyóre duñrer, hítarar hotá hoóidde eriya. Hítara de asé héndilla gozzob aháiya foriyóre zodi no more de óile tuáñrar cánti nái. Tuáñra cánti faite tuáñrattú beci ham gora foribó. Tuáñrattú beci ham gorí dahá foribó. Toi tuáñra cánti faile fai faro de, beci ham gorí mani Mog sanni há foribó. Mog sanni, Mog horgua. Toh Mog thouza, ín há foribó, hái zana foribó. Córiyotor mazé háram no fán, hálal ó fán, gaa taa dúai, cúndor gorí engorí Mog sanni hái, keñc teñc añsiyóre cúndor gorí Islamor dinor bútore aniyóre zodi Mog sanni hái faro de óile, tuáñralla háir. Yó, ítara Mogor entuti aiyóre tuáñrare maribó. Añí yíanolla bóliyóre 70, 80% foijjonto añáttu dilot mazé héndilla lage. Kiyá ítarar bútore din asé né no asé yían Allah hoi fare, lekin ítara cótot mazé 80% Mogor uzu supporter de yían. Honnín, ziín ehón tuáñrar montri lidari kúalar. Taháile bín ICC kuthot mazé uggúa hearing goríbo, eén goríbo, teén goríbo, zodi se endilla ekkán kissú zodi óddo óile eriya, ICJ kuthot mazé yó de asé boiyong hísafe hoggúa manúic dhakiyóre logil, zarár mamela ór hítarar fúnanir mazé ekka gorí hoggúa manúic loi zano foribó né, 28 zon maincóre loi zaiyóre yíanot buá gorí aigil boiyong hísafe. Boiyong hísafe. Fonná no foillé, fonná no foillé Ingilic buzón zattar hom no. Fonná no foillé tuñí Ruáingga hotá uddá no buzíba. Fonná no foró de tolla, hon fonná? Ruáingga fonná. Ruáingga fonná no foillé Ruáingga hotá uddá no buzíba. Abbas saiyó eçe Ruáingga fonná buli hoi, Catgar fonná foriyóre tuñí Catgar hotáre Ruáingga hotár mazé milaiba. Ruáingga hotá de Catgar hotá, Catgar fonná, Ruáingga fonná, iín alog alog torika. Mogor mata bula uggúa dil mikká lage de. Anda loi boda loi bec kom. Hotá buzón né, yían hotá híya eddur bec koma. Toh ítarar uggúa boiyong hísafe logil de. Boiyong hísafe buá gorí aijjé. Manúice Ingiras intú foriyóre Amerika zagói, héçe gilé íte ziro. Íte nizeyó buzí fare de ki, añí eçe kittá aiccé, añár izzot doçé beci accíl bazi, eçe de añáre kiyé no zine, bigala sori gorí de íte Ingirazi hoór. Izzot doçé beci accíl, ABCD tinnúa foraiyóre de añí sori zagói faittám, yade eçe ham gorá goi foribó. Manúic héndilla. Héçe za foredde óile dini elóm cíki za foredde, híba no buzí, uba buzí, uba fori de íte zagói héçe. Ó de añár ham te héçe nai, añár ham de Amerika. Te yían ítara tura mura, tura mura foijjé de óileyó no te buzé. Hearing or mazé ki hoiyé, ehát gana no buzí ki, añára ki Borma hotá, Mog hotá no buzí né 10%? Añára ki no buzí né 10%? Añára 10% buzí de. 20% buzí de. Héndilla buzá loiyóre tuñí koumor ham buli ói goróinna uçí faribá né? Há, ehón hodún ziín kutáiyore hodún foróinna uiththó diya, ítara bála ham gorí faribá goródde óile. Lekin tuáñra yó ítarar fisé gúrodde óile, hítarar fisóttu zaiyóre tuáñra gulam boni zaiba goi de. Gulamor fisóttu. Há, basi rakók Allah bekkúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.